Cukup, cukup. Tes. Belum.
Batu hata marhite ende sian buku ende nomor 585 mamuka sian ayat sada satro di ayat tolu. Bade batata, amen haleluya. Nabonat jalamar mulia doni jumpa, amen haleluya. Endehon, amen, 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 haleluya. Mari hite guarne de bata ama.
Dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot goar ni ton di parbadia. Natu mo palangit do tanoon. Amin. Marolop-olop tu debata maho. Ale sandok tanoon. Endehon hamu ma hamuliao ni goarna marmulia bayan hamu puji-pujian na. Dok hamu mandok debata tung na sokaldo akka pambayananmu. Binay ni hina timbul ni gogom ikon marsomba tuho akka musum. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, suruh mato di parbadia tu rohanami, asa tarapul si tutu rohanami, marhite-hite aheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam ganda haporsianami, marhite-hite pakirimon na mangolu, asa toktong huingot hami, na hehe do hami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, naung ehe sian namatei, amen. Hundul mahamu. Marene maita. Tangion hamu ma patik di debata di minggon ima sian konfesi AKBP konfesi 1996 bindu sada A adirion ni debata taha porsiawi jala taha tindak kondo sada do debata ima Tuhan debata Jahoba naso marbula naso marujung pargogo naso hatu dosan naso hadodoan, naso olo muba, nasun badia, parimas tu naso uduk tu hatana, parbinoto nasun, paroha nasitong, haposan, napapataran dirina, sitopa nasana adong, namanggohi langit dotano, namarmudu-mudu, pardenggan basa, mual ni hanguluan, pasu-pasu dot hatuawan na manggonggomi raja ni akar raja jala Tuhan ni saluhut parasi roha godang parholong roha si sesa dosa
si palua, paruhum na tigor, na makamonakon, na pahehehon, na pasadahon, na marmahani, na mangundihon, mual ni nasa hapistaran, dohot parbinotoan. Ibana do huhut na mangajaron parhusoron ni tiki manang sejarah, nang hamatean, marhite panindangion non taondolhon dona toktong debata jonok, mangatoi, mangula, mangatur, dohot mangumi ngolu ni jolma marsada-sada, home, bangso dohot nasa ni tompas di sandok asianganon. Alani holan debata Jahoba do si sombaon, si haporsiaon, si oloan, ikon umbiar jala umolong, jala upos rohata mida ibana, asa mida nasa na adong. Situlahon do poda nama soadon debata dohot hadiriona, songonima na mardebatahon na tinopa, tatulak do huhut nasa poda dohot pangalau na pasangap sibolis dohot uaso haholomon. Ima saatna atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ali tuan debata saya pargogoi mah mangulah na hombar tu patik. Amin. Marende mahita. Rep maita jongjong. Tatopo tima dosata di jolon itu hatta martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung napungu dohami di jolom martang yang tuho dada mangasaon hati goran nami na mangasaon asini roham nagodang ido se asima roham mida sandok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhutna, saya sungguli maroha nami, asa muba roha dot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, si panguluh kami.
Amin. Tabege maha tabaga-baga, taringot tua sesani dosata, para siroha jala pardengan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang, dang dibayan tu hita hombar tu aka dosata, jala dang di baloson tu hita hombar tu aka haja hatota, songan asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Asangapon mah di debatana di ginjang. Amin. Undul mamu. Mari nih baita. Nama
Hatan di debata turpuk epistel di minggu ta sadarion ima nata surat di Yohanes bindu 10 mamuka sian ayat sada satro di ayat 10 tajahama marsikat soring na tutusi tutu dona hudokon tuhamu manang ise na sobongot sian pintu lao tubara ni biru-biru nama jakit sian dalan na asing lao bongot panako doi jala pamangus alai bongot siap pitui ido sekarmahan biru-biru ukapon isjaka pintu ima di ibana jala di bege aka biru-biru ido suarana jala di jodo aka biru-biruna di guarna be lau manegiotsa tu balian ia dung di paruar sude na di ibana saya di dulu nasida mai ibana mardalan gadi di huton aka biru-biru mai ibana ai ditanda do suarana alai dang olo nasida mangiuton tuna asing nama porus do nasida midai aidang ditanda nasida suarani na asingi Asa berkata Yesus berkata umpama orang tu nasida dan di nasida kami nani dok nai nasida. dungi di dok Yesus mamuse tu nasida na tutusi tutu na hudokon tu hamuna audo pintu na tu biru-birui saluhut akanong manjuluani au anak kodui dala pamangus alai dang ditangihon aka biru-biru audo pintui paluaundo ganup na bongot sian au na lao bongot jala lao ruar maibana dapotan jampalan anggo panako dalam manakoi maneati dalam mangagodo ubain naro layang wau asadong hauluan dinasida kolang malubi-lubi dinasida ubain naro ido satna matua do akan atau mangion hatan di debata jala na ompe opsa marende maita Tuhan Yesus si parma au biru nado Yesus gok di horohaku saehu tonoku saehu tonoku saehu tonoku Yesus gok di horohaku saehu tonoku Beb baita jongjong Bamasa sorimanu tumangaku logogo Dia kasihmu ida saihu tonoku saihu tonoku saihu tonoku Dia kasihmu ida saihu tonoku taha tindakon mah haporsiotai songona hina tindakon idongata saha porsiaon disandok portibion rap maita mandok au porsia debata jaoba ido ama parduh nasu putusan atu mapalang pertama au porsia di Yesus Kristus anak di debata jaoba nasu sadai imana tinggal musim Maria
na gabi-gabian sento di parbadia, andorang soha puguan. Ido tuhata na tumawan na benit di panguan na 100. Na mate terpajal do ibana di alpina sila. Na tuat tu banotoru dong ditanam. Na mulak mangulu di hari patulu. Na manaik tu surgo lahundur tu siamon ini bata Jehovah amanai. Ugu na suatu disani. Bisima ibana pai mamulak sogo tu tanon. Mangumi alak na mangulu dot. Alposia tidak ada sada huria nabadia. Huria tapang Kristus. Dot besan dosa. Dot alak mulu dicogit. Dot amra pasora sudah. Amin. Hundul mamu. Tabegema kor inahana.
Tabegema tik ting di huriata. Tikting Duriata Minggu 30 April 2020 tolu. Sada Goarni Minggu Sadarion Ima Minggu Jubilate Doho topik Manoktong do asini rohana. 2. Tikting Naing Marbagas Tikting Paduahon. Naing manjalo pasu-pasu Parbagason di hari Sabtu tanggal 6 Mei 2020 tolu pukul 8.30 WIB di AKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran Ima, Goar, Rainer Jolo Hasiholan Hutauruk, alamat Jalan Halakir Onom nomor tolu, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Anak ni Amata Robert Manahan Hutauruk, tubuh ni Inapta Lambok Rosalin Boru Sibarani. Dohot Oroana, Goar. Lydia Permata Hilman Boru Lumban Turuan, alamat Jalan Pondok Aren nomor 5, RT 008 RW 00 Tolu, Pondok Betung, Jakarta Selatan. Huria GKI Kebayoran Baru, Boru ni Amata Heiman Hilman Lumban Turuan, tubuh ni Inata Joy Sindoya Semet Boru Simanjuntak. Saya di pasu-pasu Tuhata Masakap Parbagasoni Nasida. Tolu, Namonding. Nadi hari Selasa tanggal 25 April 2020 tolu Nasalpu, Nunga Marejungolu Inang Siti Asmin Simanung Kalit Boru Sitopul, umur 80 tahun, alamat Jalan Angsana nomor 17, Kompleks TNI AL Pangkalan Jati Pondok Labu, Jakarta Selatan, Sektor Satahi. Nunga tuudeana di hari Kamis tanggal 27 April 2020 tolu di Pahai, Bona Pasohit. Tatangyakon maasatumi butarapul rohani keluarga nani tinggal honna. Opat, acara Pangapolion, Sada. Hari Senin tanggal 1 Mei 2020 tolu pukul 10 walu WIB di Patu Pahuriata do Pangapolion tu keluarga Inang Eli Sarah Agustina Hutagalung Boru Manik Sektor Godung. Si Alanaung Marujungulu Amang Dr. Andes Rosip Edward Olowan Hutagalung Nahinan, Nani Luhon ni Pandita Werison Razoki Pasaribu, Maringanan di Serbagunaan. 2. Hari Selasa tanggal 2 Mei 2020 tolu pukul 10 walu WIB di Patu Pahuriata do Pangapolion tu keluarga Inang Lana Hutagalung Boru Pasaribu Sektor Sion. Si ala nama Rujungulu Amang Frans SP Hutagalung Nahinan, Nani Luon di Pendeta Liston Butar-Butar, Maringanan di Serbagunaa. Pina botohon tu sude ruas dohot paralado asa mandahoti ulauni. 5. Pakobasion di Pandita. Sadarion Minggu tanggal 30 April 2020 tolu, Amang Pandita Liston Butar-Butar Makobasi di HKBT Tribarma. Onom pertukaran mimbar. Hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 tolu di Patupado pertukaran mimbar sedistrik Walu DKI Jakarta. 7. Pembekalan Pangulana Goktiki perempuan dohot perdijabu di Pangulana Goktiki. Hari Jumat tanggal 5 Mei 2020 tolu pukul 7.30 WIB sahat tunasipul di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do pembekalan tu Pangula Nagoktiki perempuan dohot pardijabu ni Pangula Nagoktiki Maringanan di Gedung Pertemuan Sudirman di Taman Wiladatika Cibubur. Nah di dohotan ni sude pardijabu ni Pandita HKBP Kebayoran Baru. Walu seks remaja. Hari Senin tanggal 1 Mei 2020 tolu pukul 10.06 WIB di Patupa Remaja HKBP Kebayoran Baru perayaan Paskah Maringanan di gereja. Nani Lohon di Pandita Perison Razoki Pasaribu. Mamukasian hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 tolu parmingguan ni remaja nabiasana di Patupa pukul 10.30 WIB
gabe pukul waluip maringanan di Serbaguna C. Sia, Festival Paduan Suara Seksi Perempuan Sedistrik Walu Jakarta. Hari Kamis tanggal 4 Mei 2020 tolu, Paduan Suara Seksi Perempuan mandohoti Festival Paduan Suara Sedistrik Walu DKI Jakarta. 10. Ibadah dohot doa bersama. Hari Selasa tanggal 2 Mei 2020 tolu, pukul 10 pituwip di Patupado ibadah dan doa bersama RAP Seksi Sosial via Zoom. Nani Luoni Pendeta Luhut Simbolon. 10 Sada, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dan ulang tahun Ari Parbagason. Para halado dohot ruas nihuriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tusude ruas nihuriana tubuh manang marbagas di tanggal 30 April sahat tanggal 6 Mei saitu hatama nama masu-masu. Meletung adong ruas nihuriata nasotar surat dope guarna di tikting nan ulang tahun di Pabuama tu ganup situa sektorna manang tu sekretariat. Na parpudi aka tikting naso ni jahon hombar na tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songoni masahat ni tikting huriata di bagastan minggu sadarion taingot be mama nayakoni tujoloni tuhata. Tabege ma Kor Festival SP.
Marende maita sian buku ende nomor 783 ayat sada satrodiat onom uhut tapapunguma peleatta sada A dot sada B. Tuhan sito pasalu Odona maruliai Dan rasa saluhur nilehoni Patar doa sirohami di sinonang liari Bigoroni harumai nilehoni Ditomos hodo anakni Lao manobus jolmai Dan natarasa asimi nilehoni
dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ati-ati roha doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madihita. Barita nauli siakata ni Tuhatta di minggu tasadarion minggu jubilate tersurat di buku Pesalmen bidu 100 mamuka sian ayat sada saha rodi ayat 5 songonom madidok takasma tapai hutihut titing madokon mamuji Jahubah ede hamauliateon olopok kamu majahuba ali sadok tanoon oloi hamu majahuba marhite-hite lasni roha robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop boto hamu maon jahuba do debata ibadah jumadi hok kita jalaibana napunahita baik bangsona doho biru-biru pinar mahanna bongoti hamu maka bahal na marhite-hite ha mauliateon akka alaman na marhite-hite puji-pujian mauliate marohamuna tuibana puji hamu maguarna ai pardinggan basa do Jahuba rodi saliling-liling na doa sini rohana jala marasuduk-suduk do hasitonganna ido sahakna hamnak kadongan minggu tasadarion minggu jubilate siak kata jubileum siak kata jubil na pinasomal ni hala Israel si sehali 50 tahun songon tahun emas marningot haluaon nasida siak kebuangan sian parhatubanan Mesir jala tahun tahun yang paling sukacita ala terjadi madisonaka pembebasan baik mai pembebasan akatano na digadehon pembebasan niaka hutang piutang laos songoni doho aka pembebasan lainnya. Jadi molomar jubilate hita sedarion unang beng ngot tamu akka utang ni dong amuna yang gak lunas mai ala yang go utang na tu gereja ilunasi mai akka peliat tahun na ala utang tutuhan dwe ima molo di tau jubilon anggo tutuhan dang mas sohot tita marutang ala ni totu molo naing marjubilate hita naing marulup-ulup ido nang nasinorahon ni turpuk jamita di bagasa mingguta sadarion mangulup po Jahuba ali sadok tanoon mamuji debata sia sadok ngulu doho sian sadok roha molo didok dijauhon mamuji debata Tuhan bukan kurang pujian suatu ngiripu kita nahurang pujian debata jala dang apalana dibutuhkan debata hita ubain nata puji debata alai karena kita membutuhkan dan memerlukan Tuhan nata haporluhod do debata ubain dijauh hita mamuji debata jala songon na didok nakining dia tidak kurang pujian. Atong bahasa di Johor debata hita lau memuji bana. Memuji Tuhan adalah sebuah kewajiban. Molo tadok kewajiban adalah sesuatu yang harus dilakukan. Molo dong sesuatu yang harus dilakukan tentu ikut tasulikit. Apa sebabnya? Buasai kunula honota. Molo itu penegara kita sebagai wajib pajak. Buasai kogararota pajak. Untuk apa? Ada apa? Untuk keperluan apa? Alanido lang di minggu tapi sadarion. Molo dito gihor kita memuji pasangapom mangulupon debata. Ikut jelas jolotong. Apa alasannya? Anggudam.
Boy do songon na marende ende tai fals. Alai yakin do naking dungi bigi hamu marende inatai nahanna doho paropuanon adong nasarano na yakamang. Tanggap manong monak kalaki ete. Nah, nanaing doho nota bisa ada pujian-pujian yang hanya terlahir dari mulut-mulut yang manis dan lain sebagainya. Ubadidok si titik puspa najulu bukanlah kata pujian yang lahir dari bibir tercela naibana. Langsungonido nangak ka pamujian na asing nunga jok pamujian ini adalah untuk menyenangkan hati. Itu benda gudang dongata marumutungut. Tu sama hita marmingguin na puasa tak tabu ya kayak bibi isando tabu. Sonang roha inna. Alai mo lo isuk kita, mo lo roha mo naing tu garijaon. Napa sonang roha muna do manang napa sonang rohani Tuhani. Kita datang memuji Tuhan untuk menyenangkan hati Tuhan, menyenangkanmu, senangkanmu. Inna dia kaide pop rohani. Menyenangkan Tuhan itu lauta. Puasa ido natado nakining ala ni pabahenan ni debata. Ikut jelas, kita harus dulu jelas mengenal apa yang dilakukan Tuhan, apa yang diperbuat Tuhan, dan siapa Tuhan di dalam kehidupan kita. Hidup benagudak kalak nuaing martabata bagabi ateis. Aladang jelas berita debana isi Tuhan di ngoduna dan siapa Tuhan. Di tonga-tonga ni par ngoluon na. Jadi kod jelas dua tong. Ai sedu Tuhan di ngolukon. Ada apa dengan Tuhan dalam kehidupan saya? Ayah naung binain di debata di ngolukon. Naung pinasaha ni debata. Molodang. Bahado benot ta mamuji debata doho. Sian las ni roha doho. Sian bagasan hati-hateta. Itu tak akan mungkin. Itu makanya hanya pemujian itu keluar dari mulut. Itu baiklah mau ke guru-guru kor. Itu riasari itu soalnya kena tahun nalau latihan nih. Dari hati inang ya, dari hati ya inang. Asa satu gerakan hatinya dengan auranya. Ayo lo dotung edena ngaedela seniroha. Hape wajahnya semurung. Bah, edena nggak saya maru 20. Baina taos saya murung. Hape na saya diingotin lang inatay utang na roa. Tikin na marede. Alan itu kosan hati dotong. Molodung dosian hati dari hati, maka itu akan tercermin dari auranya, dari penampilannya, dari gerakannya. Itu tabu ma berengon atong. Songo dia sikapna menyampaikan pujian kepada Tuhan. Alai lau sino na nido ni parpesal men naking liturpu tahun. Ikut tatan dari debata nido nakining ai ibadah lo najuma di hop portibion. Dia yang menjadikan segalanya. Ibadah lo na menjadi hop kita na manopahita. Na totong marorot kita. Menjagai kita, memelihara kita, parmudu-mudu kita. Ayang go takas dotok taboto. Tuhan taina parmudu-mudu kita. Wahadu horo tamadok mau liate dohok memuji Tuhan. Sama seperti seorang anak. Ketika dia tidak mengetahui dengan jelas apa yang dilakukan ayah dan ibunya terhadap dirinya, memang dia tidak akan mau menghormati ayahnya. Allah saya diboto. Saya selalu katakan kepada anak Sidi kemarin, pernah kau bayangkan berapa bulan kau di kandungan mamamu? Bagaimana kau menyusahkan mamamu? Kadang-kadang kau main bola di dalam perut mamamu. Makanya ditanya, tidak seperti gelisah. Inilah si bayi ini lagi main pencak silat, dia inilah. Dan lain sebagainya. Ada songoni maniak kita mabayak konahan ang binayan ni debata di ngulut tahun na baru do pehita marpaska. Iman yang mengojar seharusnya itu yang mendorong, yang menggerakkan
hidup kita, hati kita menyampaikan pujian kepada Tuhan. Asa pamujiotai di halomoho debata supaya suka Tuhan dengan pujian kita. Kamu nak kadongan memang gudang do pujian na berkamuflase. Akhirnya mau lupa jumpa do ngatakan, beh sung dalam ganteng do hamang buru, inamat tai. Apalagi ke ibu-ibu ya. Ih, eda cantik kali hari ini nak. Biasa na mohado mulak kay nata dipuji. Ito isambu do. Malu-malu kucing do. Atar tersibu-sibu, si eda. Jadi tersanjung aku jadinya atarin nak. So itong idokok kamu tu inata jabu nami songoni. Molo idokok kamu inang. Kok cantik kali kau hari ini? Itu udah mulai dari dulu, itu pun udah berkurang. Coba aku nggak menikah sama pendeta, indah do. Bang marga beda nado sifatuna kan? Ala terbiasa jujur kita berkamuflase di dalam sanjungan dalam pujian. Jangan-jangan juga kepada Tuhan kita sering juga berkamuflase. Ido iban itu gihon parpesalmenon di minggu tasadarion. Seharusnya menyampaikan pujian, menyampaikan ucapan syukur kepada Tuhan adalah terlahir karena kita mengenal dengan jelas pambahenan di debata di ngodukon. Naung binain di Tuhan diresapi. Sehingga ketika dia meresapi di dalam hidupnya, ido ubain na songoni serius na ibana, marminggu pe ibana serius. Ibadah pe ibana serius. Ala dirasahon ibana na yung pertemuan doh Tuhan di ibana rotu garijau. Ya do markorinahan na yung tanami. Ala markorak inahan na ido. Jadi tiki markor agak sedih denau. Jadi adong masa ni natong nasai bercucuran air matanya sambil marede. Tapi adong mamereng, serius nai edakan edana. Hola sidong marminggu torida poton. Eda. Songon na serius siak kunaking na marede. Na diresapi hodo edemi na di sol-soli hodo dosa tutuhani. Na ala adok kaitan ni ede tentang dosa ke hadapan Tuhan. Ay daong ida ina. Ato nga halo. Na huingo do amang baum na hinanin na. Diingat amatan ng parjuluhi masuk na yang sudah meninggal sambil menyanyi bercucuran air matanya. Hamunak kadongan boy do terkadang kita di dua sisi di dalam kehadiran kita di hadapan Tuhan. Di sada sisi kita masih dikuasai, diliputi, atau masih dalam bayang-bayang kehidupan na di Portibion. Alai di sana sisi kita sedang berada di hadirat Tuhan. Iduban na dilo nakining ketika mau membongkoti hamuma aktabahal na marhite hamauliateon harus memasuki pintu kemuliaan Tuhan dengan segala rasa syukur, rasa hormat. Doho di bagasan panadayon natakas tu debata. Di epistel laking atakas di patorang Tuhan ta Yesus. Bagaimana dan apa syaratnya mau masuk ke dalam pintu kemuliaan Tuhan? Satu-satunya syarat adalah audo pitui. Parjolo akulah gembala yang baik nin anak yang di epistel tay. Alain apa duahon? Akulah pintu. Filosofi daripada pintu manang na pintunya HP adalah satu-satunya jalan masuk atau jalan keluar. Moladong di luar ni manang dang masuk sia ni ahido Jesus nakining. Panak ko dey, padzaha doy, pangkarong doy ninna. Itu kalau masuk dari luar pintu. Iroban na jolo jo di peleseto tikihami SMA.
Masa-masa testing na jo, ikut testing do. Asa boy masuk tu SMA negeri. Alay nga tatu si. Songoni maharwa. Adong do testing secara teori. Alay adong do testing secara dan lain-lain. Dukto 2 bulan masuk iba sekolah. Adong madonganon. Lodongon. Lapatan na nangahap ilang diboto. Jadi suku dongan mak. Itu kok bisa masuk ya? Ke SMA kita ini nah. Roma dongan mandok. Gak heran lah. Itu masuk dari jendela inna. Adong do masuk si jendela di peleset mai orang-orang yang masuk dengan cara-cara yang licik, dengan cara-cara akal bulus dan lain sebagainya. Alai Yesus madok daung, memasuki pintu kemuliaan Tuhan, kekudusan Tuhan, kehormatan Tuhan harus melalui Yesus. Di luarnya itu tidak ada jalan. Jangan cari jalan lain, dangarong jalan alternatif. Mololau mudi duarong jalan alternatif. Asaboy ikom menghindari macet. Ala yang go madapat kemuliaan Tuhan satu pintu. Ima marhiti Yesus. Ido na naing togihonon na di bagasa minggutta sadarion. Buasa ditugihok kita dohok topik ni minggutta manotong do asini rohana. Molo manotong do asini rohani debata. Totu holat tuibana dohita. Pasahato puji-pujiata. Jangan lagi menyampaikan pujian, hormat dan apapun kepada Allah yang lain. Ngata jahanaking dikonfesita. Mati gajang di patorang dikonfesi panadayota taringok tu debata. Sudi hadirion nama ceuli menggambarkan kita punya Tuhan yang hebat, Tuhan yang baik, Tuhan yang penuh dengan kemurahan. Perlu kita mencari Tuhan yang lain. Perlu kita mencari Allah yang lain. Kenapa tidak kepada Tuhan yang satu ini kita fokuskan? Tapasahat saluhu parsobauta tu debata. Alani mahamunak kadongan di bagasa guar itu hatta Yesus. Molo songoni do hape pamujiota parsobauta nang marhite ibadahta. Totu ala namarningo dohita pabawa namanotong do asini rohani debata. Tuhan setia dalam pemeliharaannya. Molohita bui marubah-ubah hasatiota. Tuhan itu tidak pernah berubah kesetiaannya. Marningoti mahita asabu hita bersemangat. Dalam segala hal ketika kita mengingat Tuhan itu baik. Tuhan itu para siroha. Odo menyemangati hita disudina lau mangulau lauta. Mau tampil kemana? Lau songinang di tanggal opato tu kontingen festivalong. Ketika kita mengingat Tuhan yang baik dan tujuan kita adalah memuliakan Tuhan, maka ibu-ibu akainang ikut tampil dengan penuh semangat. Anggona kiku bereng saya songon na terbebat do penasida. Saya songon na ayang festival lebih, alay nga saya songon na kadudut. Maka perlu arahkan, ingat bahwa kehadiran ilang tanggal opaton memuliakan Tuhan. Anggoy enjoy mahu berangkat, saya akan memuliakan Tuhan. Maka semangatmu, wajahmu, auramu akan penuh dengan sukacita, tenang, damai. Soal menang, mudah-mudahan, itu tong. Soal menang mudah-mudahan. Tapi kalau tidak menang pun, asal kita menang memuji Tuhan. Tuhan yang perlu kita muliakan. Sehingga dengan demikian segala pujian kita, segala hormat kita, sudinang parsobauta akan terlahir dari pengenalan kita. Panadayota natakas do tatanda tuhatai, takas taboto pabahenan na dingoluta, ima menggerakkan kehidupan tahun asa sitong ibadahta, sitong pamujiota, jala sitong keta atata tutuhata. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nami, mau lihat tema di paingot hatapa mi di minggu nami sadarion, babua nama nutong doa sini roham.
alanido patut tami marjubilate marulupulup jala sudi ulupuluk nami naing ma alani panadayon nami di pabahenamu nabalgay doho disudiding gabasam doho disudia siniroham atong Tuhan nami songoni manang disudiak kapamujion nami disudi paredeon nami disudi parsobaon nami naing may siyan rohana mauliutus jala siap panadayon natakas asabuy Tuhan di bagasan ulupuluk doho las ni roha hami ro tuadupamu ro tutonga-tonga ni hamuliamu marhiteho Jesus pitu nasasadai naong mangaradi dalam mangukap pitu lao bongot Tuhan muliaon ni debata atong mauliate matuhan nami pasu-pasu mahami na pungudison songoni nang ruas ni huriam nama dohoti parmingguano siatonga ni akka bagas nasida Tuhan nami hutang yakko kami ma nang saluhu na akka dongan nami na dibagasan akka parsahiton depe na dirawat di Jebu mana ngati kadong na dirawat di rumah sakit homa na mga pehot tangamu asa anggiat tuak katik kinanaing rotu mibu nasida humipas alay laus leod din nasida kasabam ni roha songonima Tuhan nami nangaka dongan nami na dibagasan arsa ni roha dope keluarga si manukalit tinadikon ni inanami boru sitopul homa na mga puli roha nasida hutangnya ko kami matuhan doh anak doh buru ni huriam nanaing mamuka parsaripeon naong majalo pasu-pasum diari natwari laos songoni nanaing majalo pasu-pasum diari Sabtu tanggal nomon anggiak masaluhu na mardalad di bagasa las ni roha para di nasida doh keluarga asa di bagasa las ni roha nasida Tuhan rotu adopamu majalo pasu-pasum ali Tuhan nami songoni manang di bagasat tikion dinarap pami jala jongjong di julum di huriamon kontingen paduan suara seksi paropuan nanaing madohoti festival kor tingkat distrik di distrik DKI Jakarta ho matotong na madongani nasida loas manasida di bagasa pos ni roha pabuan nasida borhatolan naing pasanga poko asa homar mulia marhite sudiak kaparedeon nasida gabi boy manasida Tuhan di bagasa semangat di bagasa kiras ni roha dau sian akka hatahuton doho sian akka kecemasan atong tuhoma hupasa hatta misaluhuna moliate matuhan nami totong dotang yakonon nami sudiak kayanakon nami tarlumubi matuhan akayanakon ni huriam na mangaradi diri menghadapi ujian seleksi masuk perguruan tinggi urupi jala dongani ma nasida akan parjolo masuk melalui akka jalur undangan loas manasida marlas ni roha di bagasako homa marsangap marhiti sudiakka prestasi nasida Tuhan nami debata nami pasu-pasu mabang sodoho negara nami onang pamareta nami tarlumobi di tau politikon di tahun 2020 menyongsong pesta demokrasi di tonga-tonga di bangsa nami otu tahun 2024 anggiak bui sudi mardala di bagasan hademahon dau siap parsalisio doho akahaguturon tong mau lihat ma Tuhan tuhoma hupasahat tami homa namar sangap homa namar mulia hodo Tuhan si napatut si sobao doho si pujion nami marhite Kristus Yesus Tuhan nami amin. Marede hita laus tike marede tapasahak ma piliata na paduahon
Yesus do Tuhan siramo tiawon namar gogoy hon diriko nanggo parukilo godom natina sabam do di bain rohato Tapa sahak ma pilihan na tapa pungot tu adopan itu hatta martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni salhut silehon-lehon na dinggat doho nasauli basa na mauli utus. Hupasa hatta mimasian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalara moti. Asahu parhasiak kami pilihanon. Pati bulhok karajaommu di tonga-tongani huriam loho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toldim. Asalaputan dahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say ro maharaja omu say sau malomo ne roham di banua tongosongon na di banua gijang lehoma tu hami sadarion hangulua siapari sesa madusa nami songo panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tu hami unak kami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim. Amin. Amin. Amanami nanami nangakkan po sa bulong hami na makubasi parminggota di minggu manogoton pasahatot tuhita saluhuk na selama hari minggu madihita tuhat tama nama masu-masu horas madihita